ang oro tini sanani musungoi thangka specially beri rokno obahai ke norok sakni kanmung sumung no kanai phaimani bagai obose jottone selai kok kotorko haide seng jotto pal khayai yaphak khorob lairang borok ne bagai seng puila sakna hamjakna nango seng sini dophana hamjakna nango sini thane hamjak mane kare gai seng suwai maniango abone bagai seng suwa layane nango seng TSF ni laibuma seng khanai phaika sini okrarok kabangma nangmani kok saka 1968 to TSF asaikha phia o jorao TSF besek jara sogoi kya tamo samong khlai kya seng abo wan chukna nango ang tini je phaidai ketal kesam je tongnai rokno tai jotto okras sakarano ang borokno tini sanamo sunggu puilano ang beskanga asukjak sini yang beskanga asukjak roknang sanane musung maneke naidi TSF awahai ke manai TSF ni bisingtei seng kabangma thansa hamjak mani manka awas seng jotono siu tini TSF tumong asai angkai seng bojaga sogai kemon awas seng wan suk naikai jotono siu aboni bagai ang tini norokno sanani musumakai obose norok ni bekhawo TSF na hamjak ma tongmani bagai se tini osuk borok kabang sokpayu o hamjak ma kri gai norok tini oro sokpaya tini holiday khangkai seng obo kuplung sinukamo hall phiaba tini hall pungtutu ingkha haipano kuplung no nani seng mankha tai tini oro phainai rok nang kobok nani musungu ang koyu norok no tini norok hamjagai phaima haikaino o hamjak mani TSF no olobo tapok dihinang sanane musungu obo norok ni srengnani jora seng lekha pori simi seng srengmania obo haike program rogo phayai seng pal kai salai kai kaise seng kaisa tai kaisa seng srengmani mano ang tini sanane musungui thangka usgango seng 13 tarik Singapore sogoi kya Singapore sogoi kabangma borok seng kaisa meeting ajaga seng manjak mani Asia Pacific Baptist Federation ni Golden Jubilee o meeting o obo hai kai bang discipline obo hai kai borok phayo obo no nogoi seng kabangma sreng mani manka tai TSF ni obo hai kai jorao phaibo seng kabangma sreng mani mano tai seng o jorao sini tamo khlai tei tong seng abono sanambai seng tisanane nango kokbai sanane thangka seng 1968 asaika kabangma bisingei thangka piaba seng tabsek jara seng ragai manya ko abone region tamo seng abono seng rotogoi tikhlainya nango ang norokno tini obono kok rakhen koinani musungo tini norok de ojora student life norok ni potre pot norok kabangma jaga norok thangnai kebaba norok ni o bisingo kabangma officer kotor ngai mano kabangma businessman ngai mano kabangma MLA phanang mano minister phanang mano MDC phanang mano nokung khaiba kabangma nokung kahamang mano piaba tini hamjak mahai norok TSF no ajara norok teiba hamjak dihnai ang norong thane koina masungo tamni bagai ke TSF mo rakna ni gai nang ang TSF na subaya gai o TSF ragai manya tini ang khnamani je o je songjak committee tini je program no tini no program no khayani bagai je khaimani borok besek wan suk mane wana mani phaikana asuk borok kabang mana tei kabangma o hall bar ana jerina nango kabangma sana nanga nango o bhaike phaikya actually sini dofa ang dofa ni kokno sagarana tabu
sini dopani borok bai bunyi dopani borok wan suka hanggai seng balai phelayo abo tangai jane engka abo norogo siu seng tongte bunyi tomono seng sering paikya sini bakha kaham rokna seng kamai thangka abo ne bagai seng kaisa tei kaisa hamjak laimane kerai suwa laimane kerai DSF kabang ma potre pot DSF ni bising tei kabang ma leader rangai paikya minister rangai thangka bo aise phiaba bini sera asupani yagolo hangkai o DSF na se pop thangu DSF jinano snambo DSF jinano serio nang DSF ni bising tei snam jakya hangkai sini jakya hangkai o je nang manmani abo mas mangla khamon abo ni bagai o bahai ga se DSF ma subana nango nang khoksa nang khok nei suba khangkai che DSF na kabang ma suba jago o town o city bisingo kabang ma job khainai to kam khainai tongo 500 kai DSF ma suba khagai DSF ni je nangmani bara se borok ni yago tongor thangnai phiaba bukhuk bai ke kabang ma seng salayo seng dofani kok salayo subana salayo o suba thani kai seng suba laya aboni bagai o suba mani kok no ang tini norok no sarani musungo je puru norok ragai thango norong ne nokung kaham job khai norong family condition kaham pro financial condition kaham pro aha jorawo norok DSF no subadi and norong ni pasabutui jokon torei thango aprobo norong ni pasabutui nya norok sai klangdi o pasabutui rok norok ang DSF khai phaika norok o DSF no subadi seng DSF no subana nangnai hinai norok sai klang kangkai nini pasabutui go o DSF no subanai apu DSF raknai seng subamani hamjak mani tongkhangkai seng kaham seng klaimanai tini student especially norok do lekha srengai tongo pori tongo jotono nongni life no kaham khainani o jora nong life no kaham khainani seng kabang ba ang thangnai program ba ma sakao kokno seng pori tongma simi baya o pori mani jora no sini life bahai ke kaham khainai lo lama no bahai ke seng kaham khai thanai seng abro wan sukta nago seng tripura hawa simi tongkha India simi tongkha Delhi bo joto borok thangmanya orono seng khosori ma tongkha tabuk to internet jog o jarawo seng nogo tongnya kabang ma jaga seng nai mano lekha pori nani scholarship kabang ma country wo scholarship borok ri tongo abro seng net dei search kai norok thangai mano rang nang ya kabang neni kisa rang baino government si borok no doro no subanai o bahai ke scholarship renai kabang ma country tongo subao koi pori mano ani basabana se puilao China scholarship ai pori tongmani ani rang kre ang wanai tongmani norok bo o bahai kino rutok di tumung o baha oro mamang klai tongkhangkai seng sai thangnani rang ganang nani seng ngai mayang thanai nini sagorang tongkhasi nang borok no subanani nini sagorang kre ke nang borok no subai manya tai nini sagorang tongphano nini khakwar tumung mayang kagai nang subai manya abone bagai seng khakwar nanang DSF oje songsai phene rok bahai ke songsa kara DSF ni live mana seng sinanago abone bagai ani yamrok trust ni kaisa tongo yamrok trust ni bising tei si DSF ni thei thangnai borok borok ni pomongoi taklai ni simi kabangma jaga yamrok trust bai khayei bini bising tei khayei borok ni pomongoi football tournament jeng khlaikya from the sini DSF ni founder president Sukumai Deborma sini dab apa Bikram kabangma borok bahai kai khlai tongoi ta tofani bagai borok khlai thang DSF ni bagai sini Daulindro tongko atas Prasanto tongko kabangma borok ni bagai seng nexus seng khainai and ang wan suk mani obono ta wan sugai tango thei thangnai rong ni bagai sini ang khaiglak kathang tongnai rok je samung kaham khainai borok tumung gosika hklai borok ni bumugui phano ang football tournament khainai seng thei thanggang kai o bini mungoi jeng je khlaimani bon nuklangya kathang tong sini tumung jeng mini bungoi tournament football saban tournament khlaikyang kai o je kathang tonai bon nugu apro bini bakha tebo srang
जों अबहायखायनो जों कायसा तै कायसा जों खालायनो नांगौ नक बारारि मानिया बरनि गारि बारारि ग्रैं थांगौ मबाइल रिचार्ज खायनो बर रां बा ग्रैं थांगौ कारण सिनि जत्तनि नखं जत्तनि हामिया आवनि बागै जे सुकनै रक तुमुं सुबा खांगाय जों तेबो सुबा जाक थांगौ कायसा तै कायसा सुबा ना नांनाय निनि थानि सुबा मासि ग्रैंखौ नों बाहायके द फाराक नाय लेक्सार हेंगा जों रिलायो कलक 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 कायसे कतर कतर फियाबा निनि सुबा नानि थानि सो बखा तंना नांनाय जे तंमाफोरा नों सुबा दे आसा गोबां सुबाय मेफोरा जे तंमाफोरा सुबा दे अ सुबा लायखाय जों बखाराक जेनो फानमाननाय अबनो अ ककना आं सानानि हुसुमानि नरक तरनाय लकनाय तेबो साग्रे कतर कतर खायनाय आजारावो नरक सुबा खागे तेसे बते बराकनाय तिनि गोबां अफिसार तंगो सिनि गोबां अकरा रक तंगो सिनि टीकेएस नि प्रेसिडेंट जों रक तंगो गोबां मा सिनि आता अकरा सं गोबां मा तंगो बरक ताबो मानबा केस सबनो सुबा होई बरक नि पर्सनल कोनो बरक ने काहाम ने माननानि तंगो पिया दफानि बागै बरक सुबाय तंमानि बागै अबनो बरक ने मानमानि तिनि गोबां मानसिनि बरक तंगो बरक अबहायकै सुबा खाकै तेसे बतबो कानाय आं बरकनो बलाय हामबाय मारियो सिनि अकरा आता मन्टु नां बनतेबा हामबाय मुक्थांना बनतेबा हामबाय मारियो तेसे खायमां दफानि बागै नक नुखं याकारै दफानि बागै ब सेक्रिफाइस सामं क्लाय फायके हाय अबहाय बरकनो आं नुखांगाय जेसा प्रोग्राम रगो आनि बखा बलाय बासाव okra hanggai bo okran tong di leader hanggai neng leader ni tomung no tong di haisi ni tomung kaham ngakai neng borom manai neng suba mani kere ni tomung kaham yang kai jasa pan okra hanggai tong di neng suba mani manyang nai neng borom manyang nai abone bagai ang sanan musuman endor no taisa TSF jek lanyerok TSF no tas sebai di TSF no si suba di TSF ni bising pe kabang na borok leader ka ni tofani je Nokia siano sisari rika abone bagai seng TSF na balai ke hambai seng mariu seng jotono TSF klai phayo haipano tabuk je klai phaina yang norok no sarani musungo khalok di khata thai obahai jorawo kabang ma problem phaina hasi o problem ni jorawo na nang basa hoi crack kai nang samung klai thangman kai nang si success sai se nang si success o jorawo nang uslu kangkai jotto ni tola nang klai thangnai seng kabang ma jora seng thangai paikhyasini jora damnai jorao seng paina tongmani sanani jorabo seng nango jorawo seng samani jora sana nango thumani jora thuna nango seng samungni jora seng samung khaina nango chini jora lai tongkha ang belai kai khaksango norokno obahai kai norokai pal khai ang malainani man malai man mani bagai tai ang belai kai hambai chini je songjak o program no je khlainya hane je songjak borok no belai kai hambai tai chini media rok no borok khatung khajakai phaimani bagai ang borok no belai kai hambai tai tini media rok na ang sanani musuk mane hingkai obahai program rogo specially TSF ni program rogo ang norok no konya ni musungani TSF to borok rangri manya bo kaisa sini borok student organization norok media rok obono opti program rogo kabang nabung ni program rogo kaham kai awai khai kai sini do phate bo suknai TSF te bo subajak nai norok no hoito borok to yang ni oro thana panche riksha bara nang man nango gari bara nang thango jora norok na rima yang ni thangmano obahai jorao norok kisa khak paro bebo norok bo chuwa khangai sengbalai tongthogo and chini je TSF ni obahai program rogo je samarok salaimarok bongni kabanga kaham focus sengnai abone bagai norok thani ang koyo taitam sanai balai ka hambai norok no obahai ke norok khatung khaja kabanga samung khibi phaimani bagai norok kaham kai tonglai di kokta banglai di seng kaham kai obahai no khatung khaja ka seng tongna nangnai kok thansa kai tongna nangnai TSF te krak khanya nangnai sini to phana seng te krak khanya nangnai nini ani hile oi seng bahai ke kaham kai tongmanai sengar se tongna nangnai taitam sanai TSF ayok lokthon borok to phayok lokthon suk saina ko boro no mata
Hamba